Hola amigos, yo soy Mariela Ajala, médica veterinaria. Soy la veterinaria que atiende tu mascota en tu domicilio cuando tiene algún problema, alguna patología que quieras consultar o resolver. Bueno, hoy vamos a hablar de un tema que es muy importante en el invierno, sobre todo en el otoño, en la época de frío, y también en lugares donde hay muchos perros que están concentrados en un lugar, o sea que que puede haber o hacinamiento o una gran cantidad de animales. La traqueobronquitis infecciosa o tos de las perreras también se llama porque es muy comúnmente, o sea, una enfermedad que afecta muy comúnmente a los perros. Entonces esta tos de las perreras es una inflamación de las vías aéreas superiores que sufren los caninos generalmente, o sea, los perros, y es muy contagiosa. El contagio se da por vía nasal o gotitas de flush, se llama, que son las gotitas que salen cuando expira el animal. Y bueno, tienen que estar por ende cara a cara para contagiarse y bueno, es una costumbre de los perros olfatearse entre ellos, o sea que es muy factible el contagio también por eso. También se puede contagiar por lo que se denominan fomites, o sea, por ejemplo, uno toca un lugar donde estas gotitas han ido a parar y toca al lugar donde está el otro perro. La falta de higiene colabora, la falta de recambios de aire, la humedad ambiente. Todo eso hace que el ambiente sea propicio para el contagio y bueno, por eso es muy importante cuando hay un perro que está infectado, tener cuidado cuando, por ejemplo, se va a incorporar a un lugar donde hay muchos perros, hay que tenerlo en cuarentena. Esta enfermedad está causada por un complejo de patógenos. Algunos, por ejemplo, la Bordetella bronquiséptica es el patógeno principal, el más dañino. Puede estar normalmente incluso en las vías respiratorias sin causar enfermedad y a veces puede causar la enfermedad y a veces no. No se sabe bien por qué enferman o no. ¿Cómo me puedo dar cuenta yo si tengo un perro que tiene esta patología? Bueno, puede tener un antecedente de haber estado, por ejemplo, en alguna guardería, en un pensionado canino, puede haber estado incluso hasta internado o haber estado en la casa de otras personas que tenían otros perros. Y habría que consultar, bueno, si es de algún conocido, si tiene algún perro que haya tenido tos, un cuadro tusivo en esa época. O sea, el periodo más o menos en que se puede tardar entre que se contagia y se manifiesta la enfermedad son aproximadamente hasta 2 semanas. Entonces hay que investigar ese tiempo hacia atrás. Muchas personas consultan diciendo que el perrito tose y que sospechan que se ha comido un hueso de pollo y que se le ha quedado atorado. Es muy común eso. Es la mayoría de las personas dicen eso. Obviamente hay que ver el estado clínico del animal, ver si puede tener alguna patología más grave. Por ejemplo, problemas cardíacos pueden dar tos. También hay que investigar, también se pudo haber realmente comido algún hueso que le haya, digamos, producido alguna irritación o que pueda llegar a estar atascado. Obviamente eso se descarta con una radiografía. Pero bueno, generalmente la clínica es muy característica y el perro, por otro lado, aparte de tener la tos, está normal, está sano, está de buen ánimo. Esta enfermedad puede dar una tos de carácter productivo o improductivo. O sea, productivo es cuando uno oye como que al toser, digamos, está eliminando una secreción o improductiva, como bueno, cuando es seca la tos. Hay perros que tienen cuadros tan agresivos de tos que tosen muchas veces y al final o sea, de la última tos, al toser tanto, hacen una regurgitación que, bueno, el dueño redacta siempre como un vómito, que generalmente es baba. Lo que se hace cuando un perro tiene esta enfermedad es generalmente, o sea, la enfermedad puede llegar a ser autolimitante, pero hay que tener mucho cuidado porque puede complicarse con una neumonía secundaria bacteriana, o sea, esta misma bacteria puede proliferar de más o puede venir otras bacterias
que proliferen y, digamos, den una afección del pulmón, que en realidad esta enfermedad de base lo que hace es afectar las vías respiratorias altas, no llegando hasta el pulmón. Y al complicarse, ir al pulmón y puede dar una neumonía, que eso es muy peligroso para la vida. Lo que se puede hacer es dar medicación para prevenir esta infección secundaria bacteriana y que ayuda también a resolver el cuadro, digamos, sin complicaciones. Se da antibióticos y bueno, lo que también se puede dar es medicación para suprimir la tos. Pero bueno, esto depende de si la tos es productiva o no. Si está, digamos, eliminando secreciones, que es bueno que las siga eliminando, no conviene dar los antitusivos, o sea, la medicación para suprimir la tos. Y bueno, si la tos es seca, sí no habría problema en darlos. La forma de prevenir esta enfermedad, por un lado tenemos las medidas profilácticas, que sería todo lo que es higiene, evitar el hacinamiento, si hay muchos perros concentrados en un lugar, hacer una buena cantidad de recambios de aire, o sea, una buena ventilación, que la humedad ambiente no sea alta. Después también que no estén, o sea, que no haya demasiados animales, digamos que sí o sí el contacto va a estar. Y bueno, sobre todo cuando se incorpora un animal nuevo, tenerlo en cuarentena hasta saber que no esté infectado. Después también lo que se puede hacer es vacunar. Las vacunas, las polivalentes comunes que están incluidas en los planes sanitarios de los cachorros, incluyen parte de los patógenos que causan este cuadro. Y bueno, y después hay otra vacuna que no es inyectable, que se da por la nariz. Y bueno, tiene el patógeno más importante y lo que hace esa intranasal es evitar la infección porque directamente coloniza el lugar donde tendría que entrar el patógeno, está ocupado por esta otra bacteria que en realidad no es patógena porque es una vacuna. El pronóstico, si el animal está bien tratado, es buenísimo, es excelente y bueno, no tendría por qué tener ninguna complicación. Generalmente los más complicados son los cachorros, animales muy jóvenes o que tengan otra patología de base y que estén enfermos por otra cosa y que, bueno, digamos, esto viene a complicar más su estado de salud.